Burya ihishurirwa riri ku buzima bwawe ni umugisha kubi wanyu, nk'uko Yosefu yabereye umugisha ab'iwabo, ihishurirwa ry'ubuzima bwiwe ryagarutse ribera umugisha ab'iwabo. Mose ihishurirwa ryari ku buzima bwiwe ryabereye umugisha ihanga ry'iwabo. Ni ukuvuga ngo iby'Imana byose itujanamwo, iryo hishurirwa, ibyo yahishuye tutari tuzi ku buzima bwacu iyo turiko turaja, nagira ndakubwire ngo n'umugisha ku bandi. Rero uvyifashemwo nabi uzoba uriko urahombesha abandi, umuryango wawe canke ihanga ryawe canke ishengero ryose, uzoba uriko urarihombesha. Kubw'ivyo rero tuvyifatemwo neza. Abavyeyi mukaba muzi ihishurirwa riri ku bana banyu, burya devoir ni yacu yo kubasengera kugira ngo ntibatambamire iburyo canke ibumoso, ariko babandanye muri kino gihe barindiriye gushika mu ihishurirwa ryabo. Ni twebwe bo kubatera intege, ni twebwe bo kubashigikira. Bandanya nimba iryo hishurirwa risaba abize, mushigikire. Noneho kwiga biguma ari ivy'ikimazi, mushigikire yige azoshike mu iryo hishurirwa ryiwe afise ibikwiye vyose kugira ngo azobikore neza, hanyuma nawe bigaruke bikubere umugisha. Erega abana bacu nibinjira mu ihishurirwa ryabo bizogaruka bitubere umugisha natwe. Nico gituma kubasengera, kubashigikira, kubatera intege ari ku neza yacu. Rero n'abana bavyumve, babe maso, ntibagende nk'abatazi iyo baja, ntibagende bisunga ivyo ari byo byose, ariko batahure ico Imana ibavugako. Hariho rero n'abo Imana ibivugako bagashaka gukwepa, ukaza wumva ivyo bintu jewe, ivyo bintu Hari umuntu umwe nibukije ivy'Imana yamuvuze ko ngo kura ngaho sha, ngo kura ngaho, ngo ivyo bintu ngo reka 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 reka, ngo reka. Kandi numva ndagize ubwoba, ndavuga uwo rero ariko arashaka guhusha umugisha wiwe, kandi ariko arashaka gutakaza amahirwe no ivyogiriye neza n'umuryango wiwe, ariko arashaka kubikwepa. Rero ntukwepe ishima. Ushobora kubona umengo ntuzobishobora, oya, imbere hariho guhingurwa kuzotuma ubishobora. Wareka gutinya, kandi benshi batinya babona umengo biragoye, oya sinobishobora, oya yarateguye ukuntu uzohingurwa. Barya bose bavuga ko batabishoboye, n'abandi bose bavuga ko batabishoboye, ariko Imana irabahingura, ikabahingura, ikamenya uko ibigenza gushika aho babishobora. Nuko rero nawe ntutinye, icyo Imana yakuvuze ko izogishitsa igihe gikwiye kigeze.